Yeah, wako combine na ANC na Ford Kenya. They will actually defeat these rules. Okay. So we are going to have a problem. We will be in a quagmire. We will not even have those bills passed. Okay. All right. Ndete tusuke kurwa sengane lakini definitely akere bintu bnebiga bikunya gocha igo kwegena kwa bakenya sekimbo ko bajorene chimbe ba IBC ikini kyomba bakenya bonse baligireti bose bochori bonene bogocha kuba bochara bole bochori bo ene no bwasyo lakini akere bintu bnebikunya ko image igo kwegena okoro che ko gandete kunya go care timeti I don't think ngikini gente kia karoto maito makano bwense ya Kenya setwarule. Now, itanga kabisa. Tikiango tebinga IPC kadego propose amendments. And I can tell you here when chairman hivi mabia siasa. Yes. Nimbo ate copy chepukati ba propose it to the Chailak committee. Asenali bintu bikoro selikugatia because they do amendments again to get rule say Chailak say IPC and the technical committee as ebyama bya siasa twaligireire bagenda bamenta ebintu binde bitayo bitutaitetie bune ebyama bya siasa. Okay. Igo ebintu bine ebintu tupremu IPC. Iko that means IPC tell independent. Never independent, IPC tadiere goitia machiko. Is parliament ye goitiri chiko. IPC they propose amendments to the Elections Act as the consumers. I didn't understand that. Lakini yagaraba propose the amendments, amendments parliament nebwate chinguru chiogokora changes. They can amend or they can add, subtract from what IPC has proposed. Omanyanga IPC nebwate the final powers. No, parliament rather. Yes. Through the parliamentary Chailak, Justice and Legal Affairs Committee. Igo IPC tego propose gento kebe final getara kolerwa ama onchorerio ne committee ya Chailak. Right. Waterawa. Sante sana mwanju mutegele ino murajia serete Evans Misati munyakirugo we omogwe mabia siasa usa political parties liaison committee tukusanganira chinkwana gaiga ya masema somoro Abarai na ama gendro te twenda sechiduka lakini nyorenga chinkwana ichigo chire live ya masemo alia Vuna TV ososo mutandao YouTube Vuna TV ya masemo na bokunyara kuboko bwate chinkwana ichi na bwo gwetera se www.radiovuna.co.ke andonsia sule mene siko ya Kenya ogochinyora chinkwana ichi ya senchira ya bene kema toka na madeni tukwirna tusuke chia segani nde yo erengete amangana yebyama Gusi Star Shop ni gawa
Gabona ya very chiko. Yes. Amendment bill ya 2021 of the political amendments bill. Tanga ni kabisa igo create ya igento gekoro kwa a coalition political party. Ni vyama vya siasa na bigo chamo vile chestwe vile kwa a coalition political party. Okay. Mnabono ODM na Jubilee na bigo chamo vile kwa Azimio la Umoja. Nebinde. Go the provision yitede kuruwa na ODM na Jubilee yoka. Nebinde na bigo kanamo vile cheste chama ibarari yetari yabo. Okay. Ndo ya kabere amangana amuchucho ali bakuruka party primaries. Bona change it completely. Asinge njutu atagete koleta igende kuruku sanity ase vyama vya siasa. Interpretation itanga ni kuchakira nga a political party ninki. Ya chakira kubeka igende kuruku ideology. Ikiama ya siasa bono ni association y'abantu bali babwate ebirengere bimo ideology yemo. Tubona ino. Okay. Inera bono to change the good definition of a political party is people of like minds, an association of people who ideology yemo. Into kendi ya chenchiria asa mangana muchucho bono iga egento kicho gutumika ni party lists. Ebyama bya siasa mbibwate abafuasi bali baye. Woni igonye kuri mufuasi ODM tuli kucha kogenda Jubilee na bona mwake because bono babese alliance yemo. The opposite bali bakuba pinga bono UDA. Onye kole mufuasi ODM tu kucha kogenda uchi participate as nomination yosase muchucho ye chama ya UDA. Majiko bona atebire nga onye UDA getete okoli nomination igira atumie list eri yaye yoka ye abanyanchi abanachama baye boka. Okay. Eyo yabeiro bokongo. Kurugoro e system iri gutumia ye vyama vya siasa de yo abakenya umaene yabete hacked. Abantu bale konyora bale gukora mangana registration kuchinchi kiama gochia sekende lilia design dikuru chame yataraji gocho ni yende we nyora na inde obekirwe chame ende ngao. Okay. Ine system yabete hacked. E system ye byama gose ya IBC ya IBM elie go maintain ya igento kuruka IPBMS. Okay. E go maintain Leicester y'abananchi ba Kenya ase byama bali. Okay. Lakini ende nto intervenetie bono igantu achenjiti igento kerige kurukwa Park Haprod. Eyo ntegete goteba nga UDA yakoreta magoso. Ikora UDA na yatogete no bwate evidence no bwate evidence. Igo tegatebe nga ntu suspended tie a system area ya Park Haprod. Bono iga omo Kenya ori signed from another party. Iga arabekwe through individual approach. Asefede motegererio nanda ko taigwete biyaringane eliko haki ngikiabete exactly yarenge maybe ugo chikwelikia na eno mobwata ni ose what is it asefede motegererio na antegerete kuruke nyorali yabano evyama bya siasa mbibwata system na bako abroad aba member babo. Okay. So evyama mbere byabegete list ya members babo entambere file a soft copy bakobeka nga ekera lyo montali signed from another party. We nyora nga nainde obekirwe se chama atakoleteki ataganeti chikombleni china chiwete from Naivasha to what meeting ebyama bya siasa wiki elia to this weekend when najite gusi abantu nale Colchester se chama ya Progressive Party. Agoteberia alisaini kuru sa alisaini kuru ataraji gocho se chama yane na ndibwe nyora otoi obekirwe chama inde. Igonde ko batebia abakenya bali babeta affected. Ini sign ye monga these are we call it teething problems. Chama ngana ya
party list eyo totaraikera lakini asokoleta sanity ase vyama eyinja aitwe kabari chiko ngabane vyama biratumie kokora nomination biratumie e party list yabo rebo morai abuno manganare koje tole tomanyenge list y'ingonye bwatena na bintu bindo mwancho mutegererie masemo gaiga Abarai na magendrote twende konyora mangana magia senchiro bekro na Victor Bangi kore na tule chingone go chigendrete bwatia bwaso mutandao YouTube Vuna TV na bego www.radiovuna.co.ke na bego nyara ko chibwatie masemo ndikirali 0706102102 tunyo kuboteli boli ya Abarai gaiga studio bwato kaliboli gabwo nyara ko bato kolisome masemo Vuna FM aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya Radio Vuna Radio Vuna Sato chiabono botuka mangana maya senjira yobo ikiranu omurobeli boko balikia bakenya bona bakichukura we ikomo elio litkolia mambia Abarai au koira campaign chaba sorogongoro wa coast ogotairukia majibu yabocholia somotanda no koiraniense ya Kenya maiga sayo amona yanda mange aligani ngo yamanye senjira yobo ikiranu elieterian Victor Obangi Victor na gukwaniyo mwancho mutegeria ndonsi asoberete abarwaniri ao wekirogo kyoborai bwense litkulia rero nigo baire campaign cyabo ase orogongorwa coast ase bagendrete we akireko ko bosio bo cholyo bonene bole bosio abatani bo morai we kyamagia ODM Raila Odinga nigo baire campaign cyabo ase constituency ya Mvita Mombasa abwase bagendra wa kireko ko obomo bwa Azimio obomo bwa Kenya Kwanza bukorwa na mukonyi bo morai bwense William Ruto nigo batalire county ya Kwale abwase baigo bakoromusangira kanonde ase county ya Mombasa ase geti ya tononoka singwana ye Ruto nigo atebebuna abonchoria bakena bo babwate uchumi yense ya Kenya na iyo serikali ya nere kibuna nechiko babwata okoboko priority yetu namba moja, our priority number 1 vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big 4 kabla hatuja aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense manufacturing blue economy ndio tuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kenya wanapata ajira, kwa sababu 80% ya wafanyabiashara wote wanafanya katika sekta ya micro, small and medium enterprise. Mwaka huu tumesema tutaweka omokonyi bo morai bwense nigo boigo alieira ucha go ikirani mirobili yo serikali ya Jubilee na komente endebu na kwena no bogwenia bwabosa ucha saba Kenya bonsi gwetera somorobilio ONHIF ya Disemba mwaka huu kila mmoja wetu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF, kila mmoja wetu, na wewe utaenda hospitalini ukiwa mgonjwa, utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu bima ya afya itasimamia afya na malipo ya hospitali ya kila mmoja wetu. Watu wa Mombasa tunaelewana? amagomboni gabwate kinyorokieli yene wodi ya Ibeno nyali bali chache county ya Kisii magayo musawayo mogotoka mwaye mambia rero kiruseti obomoyo kwene kiga korekyo kiroliyo yokwana asenchira ya bene negateseni kya Radio Vuna nigo atebiruna musawayo asirita Frederick Anyachio nigo abo kamambia karibuya na kogenda kuligelia chombe ndagera asekolende maiga yaye aswa mwaye na wesungia timu iko na timu kwa
rigena ronto atwane romo jando cisema mbiga umusae nare umusae omoke ukuruku Frederick Nyachio to nababo kama mbibuya ogendo wara mandasi ali hoteli rigena ekaira na bachi nyucha yaye otiosoka wando ligyo moro kutora nchombe chinsiaga one garaji butere jo chibekera chisiyage chisikago oso anyomba mamu mwabo no are nkenkaria onya olige lyo kumina bono mwana yo no soete nyomba kare iga cyo bega chisiyage isikanga kiagara soka iga zokoranga na manyinga chia Kolengana wano roboti nyagusira nigo asinyanete chingwana nomakoli emirimo ase nyombe ya moyo kwego kya egotoka chinsemi cyo cherigena egento ikagire koba ekyo keirete ogweita kwaye kubwatikana nayo kolekyo abasaye bono nigo baboliwe okora chingwana elyo gosansora amangana akobachanda Boya na toja buruma ya na margo baila sibari ko chide gento kiabo baje te bakagosa na no suba tigerio yo na baya ke tiwe akamwa akaikara mo aka bona mpimanye tinga kuma hapo kale tu musuba tiga chite akatikolia karanga kubwa tuale na basigari na kikera utagwe kora amra baba keke kole keke ekero konyora ngano bwate mo chando nde bonsi usino bwate shide nde yo kunyomba usimo agosa ni na basani ose ondeiga kaki suboka kwana naba Chingaki atigaire litweli molioka elio moroberio gwekyombe kyo bachali nechimbebe IEBC kubalikia abakenya buna abakichukura wiko antabangenigo barorekana we soki akubwate kura aseteka yo moelio chingaki cyo kubolia nigo kwarulwe ucha saba kenya bali abatarelikia we soki asobonge na kubwate kura nonyana bo basaye nigo besokire na ukibolia kyombe kyo bachali nechimbebe IEBC komenta matuko yo kwelikia elio bali abatarelikia banyali bagali okorabo ukwana chingaki barobekana somojo Nairobi kolia rero abasawo nigo bate babuna obocholi negendo kengenjo na igo mokenya onde tayo obwenete gotiwa isiko. The use of this citizen of the Republic of Kenya demand for an extension of the voter registration deadline to a later date to allow the unregistered youth register. We believe that elections are just not events that pass by. Timetable rituals to hoodwink the public on our democracy. We believe Embule nyingi yegendeze kwaeneki wa chinsemo au imiensi ya Kenya nigo ya rekanire ego ikirania obosalia ase ego itika abamenyi n'abalimi bekinyorokia Kanyadwera ase constituency ya Seme county ya Kisumu nigo bakiro no mwechano magaye mbule yo egendeze gotwa chinseme cyo osalie ndagira yabo kolengana nekyombe gyo gokora gyo kolengalire chinseme cyo cya Kisumu nigo kirache konyore mbure nyinge anene asomotinyo yo kabire sorogongo rwagusi chinsemo zicha kijauri iribwago embura iyo gendete gotwa nigo irera umubasakano obwepara koenekigwa asigali yalinge korwa magena kogendo somucho Nairobi yasirio boroso na goterelia goswa mugondo asabantu bake batigero chingoma na komnyokigwa ase chinyagitari au nonyana bo onde tayo osiri bugima bwaye ase umubasakano oyo obwepara sensemo ya kijauri ribwago yarenge pasi yale kurochi sensemo chia magena yakogenda Nairobi ekaga siribwago para kulingana na kambura ngale kale kunyira kidogo mondera bakawonjo kaga ribwago para ya sirio borosa keiga yanyara koke batereria pare chinchi bwate nchire na mangana ekero monto toteme kogenda SPTR yenka ko monto ranyara ko control mo especially ngati emburango yakora kanere na ronkenge embure ya ture egari nyira SPTR modere tiranya iyo in case of Jingakie chemero velio yo bosombia sebara yo mubasakano yo koreka ensemo ya mnyansiongo ekona ya Rionsune nigo ya turanigwa jingakie gali yo ye company ya Climax yali korusigwa kosoa ipara kurwa se yagwa nonyana bo abanyanyimbo kurwa se kitaseni ya keroka nigo bayika se chinsemecho elio kaeneke buna ogo itinyana bwechigali uko konyagwa cha kireka enekiwa ngo yarakore bono kobolia nigo kwa rulwe gochia se abagendi ya chigali kwa ba maiso chingaki embra egotwa
engali ya climax fast ya climax ya nyara ko sirio borose ya so gatongo ime bijauli egatira kwa kalio sulero kora na kurukero kanero na bebe jamu gwatete galite ko nyagweta abasigali baroro atenge choko nyabo control na ko ibi jamu elinde kene keba ababa ko musegali nabo ya so asa ko mu ya baire gatie ko musana kere ngoro ime na maine ngayon siniko gendete ko yanyora gwetera segeta selina mbe mo Radio Vuna 102.0 FM na nyora gwetera so mutandao Twitter Vuna Radio Vuna _102 na YouTube Vuna TV. Esave amaboko tenena ale kurwase oyomino beranka asobwa motubu corona emesa yamangana maya Omoseneta bwe county ya Siaya Omusike James Orengo ogike yebotindi ngana yo okora monchiro lya serichiko eligo tukuterale uko irukiwa kwa machibu yechikura mase mochinga kichikure echo kigendrete kobarwa wetera so mutandao ngana ikageire gochiago ikiwa sebunge nene bune bill no muraiwa bange asebunge yo Amos Kimunya bill yo ni go yarekanire korenta amo abarwaniri bo buraibwense anene William Ruto na Raila Odinga abuba yegikeire are Orengo ni go atebiruna ogotugutera reri chiko lyoko irukia majibu yechikura aso mitandao noko irani ya ANC ya Kenya na magega nonyana bomo nyakirbo bwekyombe kyobachoni chimbebe IEBC wa Fula Chebukati wetera soroboti atomira se chinyomba choboralia otebiruna ebili yo nigo ere engia na balia bako yepinga tibara yesoma elio konye manyabo ikiranu Abanyanyimbo ime ya Gilgile county ya Nakuru niko bagendete ko korobotuki iliyoko manyeki ke ireto musubati yo mowe myake 32 kubaita abana bae batatu na magaye we itero monyene kolengana no roboti kurwasa abanyanyimbo umubere onyagosira yo ore omorugi bwa omonyanyimbo o KDF niko togetego suguna ine nyumba mwaye ime yo mochio Gilgil abamenyi benseme yo gose abamate nabo ba umerete ekebekyo nako bamanya abanyanyimbo limolioka abubaigete asa na koire mebere yo asenkendu nonyana bo abo igo abanyanyimbo batebire buna mbanyo aleteli yuko kubwatikana no weitokwe. Habari jana toka kwa agency ya nyumba ya kwamba kuna jirani hawajamuona kwa masiku na wanasikia harufu inatoka kwa nyumba yake. So maofisa wakakimbia huko wakakuta nyumba imefungwa imelokiwa. Kuingia ndani wakakuta marehemu mama pamoja na watoto watatu walishaaga kama siku 3 hivi. Nikaangalia ndio uchunguzi uanze vizuri julikane nini iliyote hilo shida. Mama alipatikana tu amejihang lakini watoto walikuwa ni Ikomina ngoro yechinsa isato chabono magoro bangu kairandi ngambu yamoro asoko chora gotegera mangana mayekuru asigita seni kia Radio Vuna 102.0 FM yanda kabana intwe asomoro berio wa Abarai na magendero na Bro Bright otiga ogende gotegera Radio Vuna gitira na Victor Obani karubutubia aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya Radio Vuna aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya Radio Vuna aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkongo inyichense ime ya Radio Vuna Tisana basi bono mwenchu motekele Radio Vuna
102.0 FM agakunyura mangana magia senchiro bekirano amonere Victor Obangi chinga gichinde naende kukwariganika kirotokondera sechinkwano mwanjo mtegelia sobo tukubolera somoro bali babaraina amagendro una nati getukulire ira gosemna twabeira gukurulitangani twalingeno maraja state Evans Misati uyoro munyekirgo obomo webia magaiga sekenyo se political parties liaison committee tugusanga chinkwana gaiga nene ma onchirudia kolirwa seli chiko especially chiko lirengete mangana yebiama anyoranga nabukubwete chinkwana chiema se mutandao YouTube Vuna TV kunyara ko kuligerelia masemo na boiko galia se website na bukuligerelia na gotegerera masemo wethera www.radiovuna.co.ke wegona bukondikira SMS wethera 0706102102 ili tunyere ko batugo sanga sobwamo murai karibu sana nainde ase nsemo ya kabere ye chinkwani chigakero bado tule seli chikelie tigwa ye ebyama karoto nyorotoranda sumotimo ko bomangana magia ngwateka goteba ngali chikeliga ebintu mbiro bikebikeliga tigo chikokora amonchirurio gati yabo gwateba namangana yobochori bwebyama bwa muchujo gose nominations abakenya mbagatete kumanyanga andake insili chikeliga ababwatani bebyama members of political parties registered nga andake onyebwate na IBC gosenero lyo bwate nende ensemo ya IBC as primaries party primaries bocholi bwo muchujo nere liye kolenga neli chikeli biamono IBC ndia complaining legislation ko takale ko ira chingulu chaye kiricho gukora mangana nominations lakini rende mwaro cheke nyanganyiro kiabete se parliament ya ititinga legislative political parties nere obwate chinguru chugo suwa baisi mangana nominations okay na kiago suwa baisi nere ukuba list ya kire chama abana member bali be chama egere chama yekorere nominations na batabia bukare chama trijo gukora nomination gutumia list ende yonsi gose universal suffrage to gutumia ira tumi list ya ba member bali bale Chester atia se chama okay na register political parties and the system ikurukwa IPPMS nero ko maintain ya list ya members ba ebyama wao inateba yabete active wiki abantu bali baroche montale kwirusie chama bakarari signiri yaganyete gose ne candidate yole ngenga chiko soe chama getanyole ticket ku rwororo nande bwenyora we bekri chama de atatagete gente kinkia bete saba Kenya stakeholders bali bakubatera na legislative political parties we trans PPLC political parties liaison committee to intervene tie a system ile kurukwa bulk abroad ile so monta ku abroad abana chama abange tokanye stop because ngole tayari nge problem because vyama binde ndetiko bimotion ga exengenje ne chama ni vyama byonsi kansukulikere welfare y'abantu bonsi ichikondiri onte byamfefe chamende exengenje nde chama ni abonsi okay igo ebyama binde byale gutumia system ile ko abroad bulk yani ngabana chama bali bale chestrigo abange ibande byabo babeka system egere ya pick bali sign ku byama binde akiya ko gara bali kwenyora ase byama biri batarakoraki batara register egento twategale tigioka nkelige kurukwa single abroad okay individual abroad egere umuntu enter details bali bapote rights to access system area IPPMS bakole individual abroad not bulk abroad okay
bakenya nabo barakumisana obotuko bwarero onye bachakire koakia system ye ebiama ng'akia amang'ana gochiko bae korong'o obochori obo iga kero omonto iga begete bigokora kabisa kendi gionsi keri gekonyarekana etuge ng'a giakorekanire lakini andake ninkari obeke buya especially abantu bakorigia ebirogo bagotegerera ase obotuko bwarero baramanya buya ase erichekeri iga amang'ana aya iga nominations abande batebe ng'o goiko obe nominated anda obomo bwa ebiama onye for example Kenya Kwanza gose na Azimio nabo iga ensemo ya bali gitigo chigwetenenera independent candidates ng'akie kwanira ase erichekeri bia mono sana gana lego tebia bagusiba minto mono kwana bagusie seng'encho bono focus ya ito na turaiga ase Radio Vuna yes focus ya ito na bagusi okay itangani nyolia bagusiba ito ng'a boniga chama teyo iragende chikura enyore 50% plus 1 ta na kiki ekora kwarorire ebiama chika bira hao community hao chiarosirie ebiama byabo yes nekere byarosirie ebiama byabo na ende diaraisinga kabira teyo yo kanye kiama kia yera chiko in 50% plus 1 NSST ya wiroro yo korosinga nduge kwa coalition parties amoko soa into a coalition political party usemo soa again nduge kwa coalition parties na ende kera moko soa abu ama jiko narororo aliaro automatic kera ogosoa mole chestege nduge kwa coalition political party definitely moko na moko le joint nominations lakini kera moko soa coalitions kero soa coalition ye party A na party B bakole coalition diralio moko wikira na machikonga yo turanganie into to support a candidate maybe motenene kero motakane kobwaye depending akie at leaders bali Abarai be coalition ibara koleki bara amwe okay na bara amwe joint nominations na bara amwe mo support the presidential candidate depending nga a coalition ilimo ko deposit as registered political parties the coalition agreement in kira tebe yes party asobo manyibwane ni manyitenga Abarai aba bakoli mention the presidential candidates but they see serikali about the numbers now there is no way baranyole numbers baba sa ite kero mondonga tukwate siku kabate ya bandonga so a chama is a coalition to call joint nominations baba promising about to free and fair nominations egere abantu bagende kuchusi lakini je ndara te anto aminto yes ebyama mbere birangaina abantu baitu bachikorenda bairwetebe nariko batebya bachoinie chama ya Progressive Party of Kenya okay all right lakini andake gentungerete andake ase faida yo motegererie oyo especially okunyara kobuga kuri chikura ebe ase obochori bwa muchujo turaita inkeminete na unyare kare na kare omonto ari gutuma genda aswekia makende gosime biogenda buna ni independent candidate na grichi keri gotema Political Parties Act ko yaro setiwe o strengthen vyama siasa okay tangani kabisa oinyolenga almost members evyama bya register boni kebona nako tebya evyama bya siasa bya register almost all Kenyans who are voters yobone keroja kwa independent candidates litangani yokorusha abantu 1000 it will be very difficult because all of them will have been registered as evyama bindi liya kabere timelines injira timelines ya bekirwe goikobe member ye chama ya siasa goikera 26th of March onye tolie chama ende igobonekera nomination ye gukorwa igotoli gotokarari tuli gotoka kura secha chama na leto kunyara kogenda kochikoba independent okay igo basically etatagete go strengthen ebyama to siri independent candidates ama jikaru nga oikerenga kigete
were cheste as a chama fulani. Okay. Iko to participate as a nomination na ndo kwenye kuruororo ogenda independent. Okay. Onye go deciding an independent yokoba obe independent from the word go. Tuwana okay. Antuwa minto chikara kianda tarik 26 babe independent candidates. To basa ko join party ende onsi bwerusie. Na ande bona abantu bali bakoro ku independent mbegwete. Yes. Again to kigenda to kwenyora se chama ende onsi ryo talinga ibe na member. Yes, yes. Yobono problem nero. We are seeking partners by the government bodies, legislative political parties. Bamente the infrastructure babwate, bamente staff. Bali a system we better. Yes. Egere be able to accommodate the demand. Vyama vya siasa asuku ni membership. Okay. Confirmations. All right. Asante sana. Tete tubwate break tu kidogo toka na madeni gai kama nchuma tekeli ngoko manyingoro ya Wima Electricals ekero to kuira na kumusegente ka sinininka siasa ye byama especially ga gusi ngaki amanganare. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyi Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa chinkonko inyi chinsi imeya Radio Vuna. Progressive Party